troisième position, il y a Mano là, à l'instant. On va voir ce qui va se dérouler dans le premier tour. Pour l'instant, c'est Madrange, Sylvain en tête, deuxième Chloé, troisième. Le numéro 9, Morgan Bissus. Et malheureusement, on n'a pas Florian Sylvain. Toujours en tête, Sylvain Malbranche, le pilote de danger sur la Pizza Pro numéro 612 pour Sylvain Malbranche en deuxième position avec Morgan Bissus, le numéro 9 en seconde position, Morgan Bissus. Attention, Sylvain, parce que ça revient derrière. Et puis juste à l'intérieur qui attaque. Bon, juste qui attaque et qui va passer avec le métier, passer avec. C'est passé maintenant. En seconde, de la piste à la poussette du tour. La deuxième position maintenant, ça change les gens de deuxième position.
Regardez juste la scène de c'est ce qu'il va rapporter et qui remporte Morgan. Oh, alors, on va voir la Messus. Ah, bah, c'est bon, passé. Ouais, c'est bon, c'est fini. Troisième Michael Girardin. Quatrième pour 183, Richard Gaillard. Arsène, tu me laisses un tout petit peu la musique, s'il te plaît, Arsène. S'il n'est pas ton début vidéo, là. Ouais, laisse. Non, laisse. On va juste mettre un petit peu la musique. Prends ton temps, Arsène, quand tu reviendras. Non, c'est pas grave. Parce que ton apprenti, il a pas envie de le faire. Touche à rien. C'est une blague.